Hong kaham joto takute bukhuk suno mo kepleng lama engkha mot chowmuni bukhak thangmani lama omoni ulta bukhak engkha nozrul kola khetra norok ani video nuktongo tabuk nuktongo norok hotel RIMI international omoni ulta bukhak no engkha skin disease ni doctor mo bithi phalnok omo bai nangjak no skin ni doctor Sakurni Bemarni doctor oro rang kisa only 100 rupee poino norok skin disease epa bemar no nai mano doctor ni mung Dr. Ram Gopal Saha nok srai nugui tongo oro banner bo khasijak tongo bini naimani kai phongni 9ta ni simi 11ta 11:30 jora eba sari kongkai 4ta ni simi 7:30 jora bini kholobjak tongmani hatio waisa hingkang kai kokni salo kholobjak tongo.